Phungka ham jo jono na hai lam sukpiro an ta kaisa katal blogo tabo khungkai tibi nai le jonglayo phungni mai ti chai pa kyang kai bokhai chai kho bokhai ready khai jongo Agartala thanan bagai train selabli abotin doi basi malian bagai hingke bo gari bai thangnai an mama mai chai pa kya tabuk tamoi tongo noita noita tamya kho 8:45 Noyon sogoi jak hai no second agoi minute kata simi sogoi akota ke an mama khai bin papa bikeni kon hari bosa ar mali khuru gonyai rang tayung sai jong angka bokai bin ki butrok da onyai ready khai jong tam tam talang jang nai rok angkai tibi nai jong bosa rang tayja rang rung yakar bakya angke pura suang do Mia ni blog ta Mia blog tini sarna kalai ta Idit khaimang se dile chi khairi hobayu koborong khang ang koborong kha Mian chimi koborong hui dong ang angkai tini ang blog sarung male ata jodi nomo pairi man punggo tini sarigo sarogere nai tini sarigo na yakare nai Jotan tong bajang baksa ani blog no paithak jora nai bai nai An segang ni blog bo thangai nai Mia o sokpa kya ka Mia ni blog kha bo phaiman tong man ta buke baksa wana jak phan mano nin chala ba segang ni blog on thangjak bala tam tini kiti thangjak kha bo phaima rong no gyang ni pan hani mano Mia ni blog an dile rung thangka am bagai phunugoi male ata bo phaiman dok a jaga khai tong ta takhai bono tukuri musuri paikha gar tukuman tirok so hujaya kho hingke ang tukunya sinai tago Amukha kagos potro bo tamjan khaimani tukunya gana angkai di poro tukui mosoi jo thulai mani taksi basao na mawa jo tinta tama nai tongkha duita 10 siku dipon simi thulai mani 11 rong ni hai simi thumani na mai chalai nai tukui musoi kanai thulai man na mama baca kha sarayang tongko bakai makang suru nyai ti kharai mai chari ganang bono bupakai kar tamoi tong takhan bisano mai chari khangkai jengkani bo mai chanya kha bokai takpham thangya ko saring tere mai thanan tong na tam gari bai thanan tong kon chemia angkai tini ekdom khusin din tini kaisa khos khabri sokajak Hepan anga bo naro bai tak share khaya ko bahut jald share khainai Laktini strawberry khagai tu phekya sokna nai jongka hanai oise puro sabjani bo kaisa tongmani se khagai khitari hingke ang bo khagai chasi bosi bisi sa jaw na ebono tui simi tongdi sujagi akho bo thana bagai ko ready ang bin manai bosi strawberry chai khika Toto Adi tong jaga sumsai jong mala sa Toto mama akhai pungla to tong ko buku go akhai pungla to tong ko buku go na gina tam phatija apa por nya gini ang time pori pejak buru bade 10 taring sekang 10 taring bising ur di buru 10 hijak hajar yang beri song mang ni rok phai man tini
따다 정 타가다 너는 타는 나 따다 타는 나 이노 타는 나 Tao gạt là xin người bò ambassador thang này ambasan chimi cái train cao thang này ấy gari mang khabo tao thang cái jong ka lan gari tao mang lak truck gari bị thang này jabo ta 턱가리 베시 탕쇼 tata tata punya hapur ke tata ria ta ke tata tangkap papa es krim phai jong ku es krim phai jong khala sa mama ko saya heban kong reng na si chum Baya baksa thangana ko yang berai girana harus kasal aja nih yang negara kasal dia thangna bur jim botom tom pai chal to 1000% je mia sino ko ang bazar ro kalau malah palok lamai gian tao cái sừng bài song rồi sọc bài khai hi con này thì can jago buke temasan buai juk kalayo ge bong rồi phải jak ta borokai jaga ni ta bai ge ke bong nok ke monwo bok than ba ge ready khai jong ka borok thai sing ma la nyani hinai phải jak thang ka ngo thok gari ka oi bor thangsa ambasan chimi ke train ram na po Kung mang kha tang khai chong ro khoni chai mang khabale lai chong kok sau ta kok rok sama khana ka khushi leng ti ro chai chong le bài hình cái anh blog daily night po hình cái tay anh subscribe khai ra hình cái ek đi cái anh subscribe bar bông ấy trong khá makasih na ja burung jutaan ka dulu no thai cheta ka ba ta zaman tu sosum ek ông ya beriman juta di ba kulo ya si sorai to ri ka con gì kia keren bang no khor the malah bang tak sing jakte bong kum bubar na hari bar to khawa sin pa kum bubar na chok suka abo wayang para ka sam tu kai mani hinda kai men bo hi ko bubar na chok hono jon sa abono boi motom sui na yo pa abo bubar na choka ni na sida gula bubar na chok man duita color zat oh masa tu tis tinta color bor tu kita reklam mana iko ma bubar thas ke bar tong khabar nei alada yang ka pink ka kupur udah sister rami naik ke ulah no na no ko sibla sa khumba sineng ka khumar thang nai le kha bai song da ga ki mani phun luk ta he no wa si se kai doganong khanata tao
Tabukai thana sagang sabai singra sari ni kalang thango kai singra dulsa angka cha khang nang liya bagai singra simi cha sinai ta 이 거다 그 잘 팔겠다. 이 딱 사. ai bo passenger ganang se ni begini Entah nong apa tan jadi, dong apa kan aja. oh karena bagai sapo kaki Nong tang jadi angka bu. Kong kasih nak kerja, YouTube kat mana bagai. Tidak sih nanya. Tak ada deh. Mana YouTube. Tata hatiru bobo Tata 영상다 영상. boro simen gari khumsa abukai bai songor ni nogo thangai jong khasang nogo thangai bazar da khanya nang na giran tabukai nogo phaile kya chi nogo sing phai kya an ma phai ke mutri thangmane ba chaka bokai ko thangai jong bin ka ki bai bin no no nyokala yo chin ko baki no no nyo hono kya ma ba chako bura khai bazar thango mangso na halanya ni hine nyai tini khobor kaham khana bagai mangso cha alanya pho angka angka mobile charge khairi kham bagai or bera oise kok sai tongo engke nai jong mo juto nan block takai sing mamu songo jongo yang ka tok bahan yang ka wak bahan kai sengkani sana ni bagai tok bahan kai ma ba jitendro ma ka to saya wak bahan engke jitendro ka manchi khaja khane saya mau manchi khaja gam bagai saya engkai jitendro bo manchi khaja gam bagai saya ta engke boro khai tok bahan cha khai ko bhik songo jongo yang ka wak bahan ang songo jong mos deng khanyani bagai rogu jongo ko munaka soka butu te kisa sarang kha gan kari sinai engke yang khai moso he o sokna bagai ready oro khai mosla pati hasing to jon khia tai pios rai jon kheta engke tau moso yoga ri sinai oboleng kha sara bo sa khia buti ri kha puyok parawi moso sogo jongo tabuk ang moso no kolimang tongo tang engke ang phukja gya bla ka phatina kiri kolmang tong ta naroko phuk narok bok thaka hangkai moso sokpuro phatina kiri ke han hage pura ulta pulta khai kolimang tong baji chini iko mojeng pura ready kothok ekdom wak bahan mojeng mase balok suka engke sing maisi sala sinai ang to phat chai mi ya eba khma ma sana eba khang ma sana eba hai bisa gana rok ta yabo tak sana ki sai man no khusuka ulo huimana jora o khai udo khono huya ta bo khai nya ki no khujang ton di khai phar tare bina ab sekte mas ta chene hintiru yang phari yang a yang hubaye tao khmai rok sai pe khmai rok sai a chu jongo to kuma khmai si jong ko jin dro ko sok pai ko bon nai singa mai khule sing sai pe le ka hor ni ta mu jongo no ta 27 ta mu 46 second okay tini blog as jar to nyo sing tak thus thula sina ang sai chung mulang ka ma no tlang thanai sinaro ma bai thunai okay jata na har ka ham tini blog ngai nyor bhai ma tong ki kisa comment khai sabai di na jiti like de hinga tai jara subscribe khai ko subscribe khai bai kisi doya maya khai ano khai rok bai nyai